Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh bung benx zuqc leiz-baaix hmz, mv ndorm mv muonz oc. Ih hnoi haav bung nor benx zuqc haaix muonz mbaeqc daaih laai ganh mbuox gaax. Naaiv laaix bun meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo, liuz naaiv aengx zipv deix mienh muoz yietc zungv oc laai. Zuov yie oc, gorx-kaeqv, yaac fih hnangv nyei, zuov yie bun taux yie fuqv fin-saeng, bun liemh fin-saeng oc, zuov yie oc. Zuov yie fih hnangv nyei oc. Zuov yie mienh muoz, zuov yie yietc zungv oc. Yietc zungv fih hnangv nyei. Fih hnangv nyei, zanc fin-saeng yaac duqv bieqc daaih oc, cuotv cuotv bieqc bieqc, nemc nangh longx. Zanc fin-saeng aac, longx nyei haah? Longx nyei oc. Mingh duqv hnangv naaiv dangh ninh zanc-laaic piatv mingh mv hiuv ni. A'hneiv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih fih hnangv nyei oc mienh muoz. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, yiem Esie bung mv baac yiem huaav Meiv Guoqv bung nor ih hitv nziouv nyei oc, nziouv nyei biaa norm ziangh hoc lungh ndorm zanc oc, naaiv nor gengh haiz duqv jiez sin namx nyei yaac juangv nyei nor. Mv baac laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz, ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, zih hlaax oc, 17, 2025. Gorx-kaeqv nzuonx daaih buangh biaa dauh juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, gorx-kaeqv. Longc hnyouv lorqc, buatc mbuo corc nzuonx duqv nzoih nyei. Gorngv yaac fuqv fin-saeng ninh ndaix nzuonx hnangv Meiv Guoqv mv baac buatc cuotv daaih hmien baeqc nyei, njang nyei, baengh orn lorqc nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng hmien gengh buatc njang oc, maiv yiem Taiv deic oc. Hmien baeqc lorqc, juangv gorx. Dangh mbuo maaih maanc muangx deix oc. Dangh mbuo maaih maanc muangx deix gaax gorngv fin-saeng duqv nzuonx taux haav bung nyei aqv, hnangv nor oc, maaih deix nyungc jauv-louc oc, daaih jiu tong bun mbuo hiuv fai oc, hnangv nor, hnangv nor norm qangx oc, bun yietc zungv fin-saeng oc gorngv deix wuic buangh nyei waac jiu tong deix oc, yie fuqv fin-saeng aac. Oc, laengz zingh Tin-Hungh, nduov wuov duqv Tin-Hungh yienc jienv nzuonx taux biauv daaih aqv, duqv yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung, duqv seix Aa^me^li^gaa nyei juangv gorngv hoc nyei mueiz, gengh gengh namx haic oc, muoz-doic. Jiez sin daaih gengh maiv cuotv biauv, kuh yiem biauv gu'nyuoz hnangv. Nduov wuov zuqc hietv bungx jienv wuov nzauh-jorm bun mbuo duqv kuh yiem nyei. Gengh leih go haic Janx-Taiv deic-bung nyei jorm namx nyei jauv. Longc hnyouv duqv buangh mienh muoz oc. Hnyouv aengx duqv daaih ganh taaih. Baengh orn nyei taux Meiv Guoqv nyei oc, liuz baengh orn taux biauv, baengh orn nyei duqv buangh dorc, duqv buangh fu'jueiv oc, gauv mbuo naaic mbuo oc, fin-saeng. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, duqv nzuonx taux hnangv nor dongh ei fin-saeng nyei ziangh hoc nor oc, nzuonx mingh yiem naaic Meiv Guoqv yietc hlaax nyieqc nor oc, hnangv nor liuz aengx nzuonx Taiv deic yiem yietc hlaang oc, hnangv nor mbuo se jangx taux hnangv nor mv nzunc nor fin-saeng nzuonx taux Meiv Guoqv liuz, diuh nzunc haaix dauh gaengh duqv mingh lorz mbuo, diuh nzunc fin-saeng nzuonx daaih nor, aengx mingh lorz fin-saeng njaaux oc, hnangv nor oc. Ga'liemh fin-saeng aac, hnangv haaix nor wuov haiz doz ziec nyei jauv oc, yiem Meiv Guoqv nyei jauv hnangv haaix nor ih zanc? Yie duqv muonz benx mv mangc aqv liuz, mv baac hiuv duqv nor, nduov mv tiuv camv ndongc haaix lorqc liuz, se aqc nyei nduov, mbuo mv zuqc buangh nyei mienh, mbuo yaac mv hiuv duqv kouv aqc mv mun, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo buangh nyei naaic za'gengh aqc kouv haic zuqc nduov. Yietc hnoi nyungc-nyungc maaih nzoih oc, da'nyeic hnoi liuz maiv biauv yiem naaic nduov, mv hungh hec dangh liuz tov daux gaux weic ninh mbuo hnangv lorqc. Maaih camv nyei yaac benx mbuo sienx benx Tin-Hungh nyei mienh nyei, maaih camv nyei yaac dongh wuov mv hiuv duqv Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun ninh mbuo haih duqv qangx dongh norm ziangh hoc, hiuv duqv gorngv qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv. Za'gengh aqc nyei. Liuz wuov pou-tong naaic, benx nqaai gorngv hnoi, douz zieqc lo haaix, mv baac yie mbuo naaiv daaih benx juangv nyei ziangh hoc, mv gunv ninh mbuo wuov naaic mv maaih mbiungc benx, mv baac daaih namx nyei lorqc loz. Tov Tin-Hungh tengx hnangv aqv. Hnangv naaiv nor, mbuo jangx taux aav dangh daux gaux weic orqc. Haiz nyei oc. Za'gengh fin-saeng aac, yiem Janx-Zei Deic-Bung hnangv nor, ih muonz zuqc zuqv liuz siou aqv, namx fai oc. Fin-saeng naaic se jiex daaih mv deix camv dorn deix ziex hnoi naaiv corc juangv deix nyei. Oix zuqc cuotv gaengh ndaangc maengx oix zuqc zuqv jienv lui-siouv. Yiem biauv gu'nyuoz yiem jienv gen mv baac cuotv oix zuqc zuqv jienv lui-siouv nor cingx haih yiem duqv, mv baac zaux zuqc haiz namx-namx nyei nyungc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem duqv jiex nyei. Ga'hlen ni Zingh Maix namx nyei fai mv namx aqv haah? Mv deix hnoi jorm dien aqv, ninh namx deix nyei mv baac se kuh yiem nyei, yiem duqv jiex nyei. Mv zeiz jiex daaih i buo hnoi wuov nor gengh oc, njiec taux 12, 13 naaic, yie mbuo Taiv deic naaic gorngv gengh juangv aqv, njiec taux 12, 13 nor gengh juangv. Mv baac ih hnoi naaiv benx 16, 17 loh laah. 16, 17 yiem aqv. Se jorm dien, jorm dien. Yie jienv naaiv gu'nyuoz biauv ga'nyiec, cuotv ga'nyiec lorqc, cuotv ga'nyiec mv caux namx nyei. Ok, laaix hnangv nor mungv naanc hnangv nor laaix. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh. Mungv naanc, namx deix nyei oc, naaiv zuqv zorqv lui-siouv zuqv jienv naaiv. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz gorx-youz aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mv dungx la'kuqv oc, mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc, tov mienh muoz zatv fungx bun oc mbuo nyei doic jiu-baang doic yietc zungv duqv juangc jienv bieqc daaih hoqc hiuv oc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh oc. Mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem Laauv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, wuov jiex baqv bung, yiem Meiv Guoqv fai yiem haaix ndau oc, yaac jiu tong fienx, fiev deix fienx daaih jiu tong doic oc, bun laanh haih hiuv duqv laanh liemh a'hnyungv dongh qiemx zuqc daux gaux weic gunv fiev daaih oc. Dangh nqa'haav laai setv mueiz mbuo yaac juangc jienv daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor, ndaangc mbuo oix aengx borqv jienv juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laaix ih muonz zanc fim fin-saeng oix mbenc jienv Ging-Sou daaih njaaux mbuo gorngv taux Aa^hapc caux lungh haanz nyei jauv-louc orqc. Mangc gaax, dangh mbuo manc-manc mangc gaax maaih haaix nyungc jauv-louc cuotv oix yiem naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo, liuz bun mbuo dorh daaih longc yiem mbuo maengc. Mv zeiz muangx liuz hnangv, mv baac muangx liuz hnangv haaix nor daaih njaaux mbuo nyei maengc, dorh daaih longc yiem mbuo maengc. Mv baac ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac, mbuo tov guv liemh fin-saeng oc, daux gaux weic orqc. Maaih dauh nor ninh fiev daaih gorngv, tov daux gaux weic ninh bienh saeng-nyaanh, ninh butv baengc mbai nor, liuz ninh yiem Nam Bui laangz yiem Janx-Laauv deic oc. Ninh gorngv tov daux gaux weic ninh zanc-zanc duqv bieqc daaih muangx dienx taaih yaac orn hnyouv haic. Liuz ninh mv haih fiev nzaangc, mv haih mborqv nzaangc liuz ninh heuc ganh dauh mborqv nzaangc daaih. Zeiz nyei haaix gorqv kaeqv ninh heuc ganh dauh tengx mborqv nzaangc daaih orqc. Zeiz nyei, mbuo duqv ninh nyei fun yaac mv bei, ninh mbuo nyei cien-ceqv lorqc. Ninh mbuo cien-ceqv yiem zuqc ndau wuov Meiv Guoqv orqc, yiem Meiv Guoqv dauh nyei, mbuo taux dauh ndau wuov Yauh Nyaanh fai Jiu Tong nyei nor, ninh saeng-nyaanh, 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 saeng-nyaanh. Ninh yaac tengx daux gaux weic ninh, ninh yaac benx yietc dauh zinh mbuo dienx taaih muangx jienv nyei nor. Dongh hnoi wuov mbuo daux gaux weic nyei mv baac nziex ninh mv haiz mv bei. Ninh gorngv mv haiz mbuo daux gaux weic yie cuotv dienx taaih nor, ninh gorngv ninh mbuox liuz aqv nor. Nziex aengx tov mbuo daux gaux weic ninh oc. Hnangv nor se ih muonz yie mbuo daux gaux weic meih oc, saeng-nyaanh orqc, se laah. Oc, zeiz nyei oc. Bui laangz, Laauv Guoqv mienh muoz. Jangx taux lorqc, zien-zien nor, ndau muonz yie mbuo mv baac daux gaux weic meih nyei oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac benx meih nyei heuc qaqv. Tov Tin-Hungh caux yiem yaac tengx zorqv meih nyei baengc. Liuz aengx caux yietc norm mbuo dauh oc, daux gaux weic deix gorngv taux wuov Meiv Guoqv wuov orqc, douz zieqc hnangv jangx guv liemh fin-saeng gorngv nor, dongh mbuo mv duqv buangh nyei mienh naaic, mbuo haiz hnangv jangx mv nangc guen caux mbuo fai orqc, mv baac dongh mbuo zuqc buangh wuov deix mienh nor gengh orqc kouv nzauh nyei orqc. Hnangv naaiv nor mbuo yaac daux gaux weic orqc, daux gaux weic mangc gaax hungh jaa hnangv nor haih maaih za'eix haih duov dangv duqv naaiv deix douz orqc, mv aengx bun zieqc jienv mingh, aengx hoic jienv mienh camv mingh orqc. Hnangv naaiv nor tov juix norm ziangh hoc bun guv liemh fin-saeng daux gaux weic oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh meih nyei en oc, nduov bun yie mbuo aengx duqv qangx, yie mbuo mv bung se aengx duqv yiem lungh ndorm jiez gorn yietc hnoi, yiem lungh ndiev yiem Taiv deic se aengx duqv yietc muonz yiem lungh ndiev. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Ziouv aac, yie mbuo ih zanc nyei naaiv oix tov Ziouv tengx jienv deix dauh youz ninh butv baengc daaih, naaiv Bienh Saeng-Nyaanh naaiv ninh butv baengc daaih lauh aqv, baengc mbaih yaac aqc duqv longx. Ziouv aac, nyungc baengc naaiv haaix dauh butv mv baac daaih donx nyei aqc nyei. Mv baac Ziouv aac, nduov tov Ziouv ninh nyei hnyouv tengx ninh hiuv duqv gorngv Ziouv haiz ninh daux gaux waac nyei, Ziouv muangx ninh tov nyei qiex nyei. Ziouv aac, tengx ninh, tengx jienv naaiv Yauh Nyaanh, Saeng-Nyaanh yaac haih bungx hnyouv Ziouv. Maiv gunv aqc duqv longx nyei mv baac tengx ninh haih maaih qaqv yaac maaih lamh hnamv yiem naaiv seix zaangc sueih Ziouv dorh ninh orqc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv meih Saeng-Nyaanh youz oc, tengx jienv meih bungx laangc nyei, hiuv duqv gorngv maaih deix nduov Tin-Hungh zanc-zanc muangx mbuo nyei waac nyei, mv baac maaih deix ziangh hoc Tin-Hungh yaac bun qangx mbuo zuov, mbuo jaa haih bangc ninh gauh camv jiex mingh. Ziouv, yie mbuo haaix dauh yaac bieqc hnyouv fih hnangv nyei. Se gorngv butv baengc mbaih naaiv za'gengh haic nduov maiv hungh hec. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv ganh tengx jienv ninh haaix zanc yaac hiuv duqv gorngv Ziouv caux jienv ninh yiem nyei, maiv gunv kouv nyei qangx Ziouv yaac oix dorh ninh hnangv naaiv ziangh tengx ninh oc, tengx ninh haih gunv bungx hnyouv Ziouv mingh douc, dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziouv aac, maaih ganh dauh yaac nziex butv nyungc baengc fih hnangv nyei, maaih deix mv duqv gorngv mbuox, mv baac tov Ziouv ganh tengx dauh dauh fih hnangv nyei oc. Jiex mingh yaac yiem yie mbuo naaiv deic-bung, yiem wuov ndiev Los Angeles nyei yietc norm domh douc jiex daaih maiv gaengh lauh yie mangc gorngv 12000 nyei mienh nyei, 12000 norm biauv se duqv zuqc douz zieqc mi'aqv. Ziouv aac, ih zanc mienh camv, mv baac Ziouv aac, naaiv se za'gengh aqc haic bun ziex dorh mienh, ziex cin mienh, weic zuqc maaih deix ziangh seix ninh mbuo ziangh seix bietv duqv yietc norm biauv daaih douz yaac zieqc mi'aqv. Maaih deix se benx butv zoih nyei mienh se mv nangc aqc bun ninh mbuo, mv baac Ziouv aac, yietc zungv nzuqc zunv se maiv zeiz hungh hec bun haaix dauh. Tov Ziouv oc, tengx ninh mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz deix. Tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo jangx jienv gorngv baamh gen ga'naaiv daaih hnangv naaic nyei, weic zuqc zinh ndaangc Ging-Sou mbuox liuz yie mbuo aqv. Mv baac ninh mbuo nyei yiem tin-dorngh nyei guoqv se yietc liuz yaac mv ndortv mv tiuv nyei jauv, mv baac dongh wuov mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ninh mbuo bangc baamh gen nyei cong-mengh, bangc baamh gen nyei zinh nyaanh, baamh gen nyei jaax njang-laangc wuov deix. Ziouv aac, tov Ziouv bun qangx ninh mbuo duqv nzuonx daaih goiv hnyouv, nzuonx daaih lorz Ziouv, cingx daaih haih duqv yietc liuz norm dorngx. Dorh ziqc Ziouv nyei en oc, Ziouv aac. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo nqa'haav laai setv mueiz se yietc zungv weic longx nyei jauv, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, hiuv duqv gorngv buangh ndongc haaix kouv yaac Ziouv daaih njaaux ziangx gorngv yie mbuo horpc zuqc ndau wuov bungx hnyouv Ziouv hnangv. Mv baac mv sienx nyei mienh nor, ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc gorngv buangh hnangv naaiv, maaih deix nor za'gengh maiv lamh hnamv dorngc. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv oc, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv se gauh jienv jiex wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv zanc fin-saeng dorh yie mbuo njaaux Ging-Sou yie mbuo ih ndorm naaiv, tengx jienv yie mbuo yietc zungv yaac haih longc hnyouv muangx, tengx jienv fin-saeng yaac duqv Ziouv ganh bun qaqv bun wangc yangh ninh daaih taux yie mbuo dauh dauh muangx nyei mienh oc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv aqv. Zanc mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laah dangh fin-saeng dorh liuz Ging-Sou naaiv nqa'haav mbuo doqc deix ndau wuov maaih camv daaih wuov mborqv nzaangc daaih camv nyei oc. Dangh nqa'haav yie mbuo duqv doqc mbuo nzaangc, mbuo nyei waac cuotv naaiv dienx taaih. Ih zanc naaiv lai haaix norm bei buatc ninh nyei internet doqc naaic fai meih la'kuqv njormh mi'aqv laah. Gorngv zuov laaix. Ok. Haaix nor laah bun ziouc meih maah, duqv mangc gaax bun ndau wuov, ziouc ndau wuov za'fin fin-saeng fai. Yiem internet donx deix maiv dungx yaac, yie mbuo internet maaih deix ปัญหา. Internet donx deix hiuv nyei lorqc. Bun ziangh hoc za'fin fin-saeng oc. Tov saeng bungx, taux yie bungx nyei sou faaux oc. Fin-saeng nyei sou buatc fin-saeng zorqv njiec mingh niaa, cingx jaang fin-saeng cuotv wuov ninh cingx njiec mingh. Da'nyeic zorqv faaux duqv nyei oc, fin-saeng da'nyeic tengx zorqv faaux. Naaic saeng tengx zorqv faaux meih tengx yie bungx jienv mingh duqv nyei oc, saeng aac. Duqv nyei oc, duqv nyei. Bungx jienv mingh mv baac yie gu'nyuoz laaix yie corc fiev maiv liuz, mv baac maaih yie zoux yie ga'nyiec yie zeiv yie maaih nyei. Ok. Saeng jiez gorn maah, daaih ninh zorqv faaux jienv zoux. Tov zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo baengh orn nyei bun mbuo yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx qangx jiex daaih, bun mbuo duqv maaih maengc ziangh maaih jiex tauv, bun mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi duqv ndapv bieqc siang-hnyangx daaih lauh diqv dien aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz mbuo haiz longx hnyouv haic aengx duqv mbuo juangc jienv daaux nqaang nzuonx daaih bun mbuo yiem Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo duqv juangc jienv jiu tong doic, juangc jienv orn hnyouv doic. Yie mbuo biaa dauh se juangc jienv yiem naaiv gorngv waac orn hnyouv doic, yaac duqv mbuo mienh muoz mbuo bieqc dienx taaih daaih orn hnyouv yie mbuo, yaac buatc mbuo mienh muoz mbuo fiev fienx bun daaih orn hnyouv yie mbuo, yaac tengx duqv yie mbuo, orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix bun mbuo hoqc Ging-Sou borqv jienv mingh. Liuz muonz se oix caux mbuo jiu-baang doic, mienh muoz doic, bun mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Liuz gorngv taux Aa^hapc caux lungh haanz nyei jauv-louc hnangv haaix nor. Liuz Ging-Sou yaac ndaauv nyei yiem wuov Da'yietv Hungh Douh 16 zaang 29 mingh taux 34 yiemc Ging-Sou, 17 zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc, liuz benx i zaang Ging-Sou yiem naaiv. Ging-Sou yaac ndaauv nyei, mv baac yaac maiv haih gaaih doqc duqv liuz. Liuz aac, daux se oix daaih buatc caux jienv mbuo nor, bun mbuo juangc jienv dorh deix Ziouv nyei waac daaih bun mbuo mangc. Mbuo dorh deix Ging-Sou nyei waac daaih zutv zunv daaih mbuo juangc jienv mangc. Liuz yie bungx cuotv naaiv daaih se meih yiem wuov 29 yiemc mingh taux 33 yiemc hnangv. Liuz daaih mbuo maaih deix yaac duqv fiev cuotv naaiv, maaih deix mv duqv fiev cuotv naaiv. Hnangv naaic nor, liuz bun mbuo mangc deix taux Ging-Sou se yiem wuov, yiem Hungh Douh 16 zaang 29 yiemc mingh taux 33 yiemc. Liuz bun mbuo doqc deix liuz daaih mbuo juangc oix caux jienv oix gorngv deix njiec yiem Laah daaih ih muonz nor, wuov fin-saeng nyei internet nangc henv bei, tov mienh muoz zuov deix oc, dangh fin-saeng aengx nzuonx daaih. Ih hnamv daaih ninh nyei internet nangc henv. Ziux Ziouv mangc, Om^li nyei dorn, Aa^hapc, zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix yietc zungv hungh. Liuz Aa^hapc baamz zuiz Ye^lo^mbo^am baamz nyei zuiz. Ninh corc funx faix-fiuv nyei sic, aengx longc Sai^ndorn nyei hungh, Epc^mbaan nyei sieqv, Ye^se^mbaan, zoux auv, yaac jiez gorn fu-sux zaangc Mbaa^an zienh. Ninh yiem Saa^maa^lie wuov norm, yiem Saa^maa^lie ceix Mbaa^an nyei miuc-biauv nyei weic Mbaa^an ceix yietc norm ziec-dorngh yiem wuov norm biauv. Aa^hapc yaac zoux norm Mbaa^an zienh, zienh nyeiz nyei fangx, zoux waaic, zienh nyeiz nyei fangx, waaic sic, gauh camv zinh ndaangc wuov deix I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, cuoqv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh qiex jiez. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv deix naaiv, jiex daaih mv deix naaiv yiem 29, daaih taux 33 yiemc Ging-Sou. Yie oix bun mbuo juangc jienv bun mbuo mangc, ih muonz mbuo mangc nyei se yie oix bun mbuo maaih i joux waac fai i ginc liuz bun mbuo juangc jienv hoqc. Liuz da'yietv ginc se bun mbuo mangc taux gorngv Aa^hapc zoux hungh nyei ziangh hoc. Mbuo buatc taux Aa^hapc zoux hungh nyei ziangh hoc se mbuo duqv mangc da'jiex daaih mbuo buatc taux yiem naaiv 29 naaiv yiemc naaiv. Da'jangh mbuo 29 yiemc naaiv mbuo buatc daaih jiez gorn dongh wuov Aa^hapc zoux hungh nyei ziangh hoc. Liuz mbuo tov saeng tengx juix jiex mingh, da'jangh mbuo doqc jiex mingh bung cuotv naaiv hnangv. Liuz hnangv naaic bun mbuo mangc jiex daaih dongh yiem mv kang, mv deix i kang. Liuz bun mbuo mangc taux gorngv nzipc doic zoux hungh, gorngv jiex, gorngv yiem Ndaawitv daaih. Hnangv naaic ndaangc wuov douc nyei hungh diex se mbuo mv gorngv, gorngv yiem Ndaawitv daaih. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux Ndaawitv se yietc dauh mbuo buatc jiez gorn ninh hnamv Tin-Hungh. Ninh zoux haaix nyungc yaac bangc Tin-Hungh. Ninh yiem seix zaangc dongh hlo faix nyei jauv, zoux jienv hungh diex nyei jauv fai seix zaangc nyei jauv hlo faix ninh bangc Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav hingv ninh zoux jienv hungh diex daaih nyei ziangh hoc, ninh corc maaih ziangh hoc maaih caqv-bouc, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac ninh corc aengx goiv hnyouv, goiv hnyouv nyiemc zuiz nzuonx nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Ndaawitv nyei maengc. Liuz jiex daaih mbuo mangc taux Ndaawitv nyei dorn Saa^lo^morn. Liuz dongh dangh nyei ziangh hoc ninh duqv faaux weic nzipc jienv ninh nyei die nyei hungh weic. Ninh yaac benx yietc dauh jiez gorn mbuo buatc benx yietc dauh kuv hungh diex, hnamv Tin-Hungh. Baamh gen nyei haaix nyungc ga'naaiv mv baac ninh maiv tov, mv baac tov cong-mengh. Liuz ninh duqv Tin-Hungh ceix cong-mengh bun ninh duqv gaux daaih. Nqa'haav hingv ninh butv zoih butv zieqv maaih mengh maaih hoc yiem lungh ndiev benx yietc dauh hungh diex. Liuz jiez gorn ziouc leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh baamz zuiz. Setv mueiz mbuo buatc taux setv mueiz ninh nyei maengc duqv nyei se kungx-morngh. Setv mueiz yietc zungv ndau kungx-morngh, mv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Hnangv naaic mbuo mangc taux Saa^lo^morn nyei seix zeiv. Liuz jiex daaih mbuo aengx mangc taux yietc dauh Ye^ho^mbo^am baamz zuiz, se yietc dauh Ye^ho^mbo^am jiez gorn ninh nyei die leih go Tin-Hungh mi'aqv. Taux ninh nyei dorn aengx baamz zuiz leih go Tin-Hungh, zoux miuc-fangx ziex nyungc dorh daaih doix-dekc Tin-Hungh, cuotv Tin-Hungh, zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Liuz jiex daaih yietc dauh, liuz aengx borqv jienv njiec taux mbuo buatc taux Ye^lo^mbo^am yaac fih hnangv nyei, baamz zuiz, za'gengh dorngc Tin-Hungh, hlo ziqc zuiz Tin-Hungh. Jiex daaih bun mbuo mangc taux yietc dauh Aa^saa. Aa^saa se yietc dauh, ninh daaux nqaang daaih ninh mv zuotc ninh nyei ong diex maac, ninh zuotc ninh nyei ong-taaix Ndaawitv naaiv zoux horpc. Hnangv naaic mbuo buatc taux yietc dauh, kungx yietc dauh Aa^saa hnangv. Ninh mv zuotc dongh wuov yiem ninh nyei diex maac, ninh zuotc yiem ninh nyei ong Ndaawitv, ninh nyei ong-taaix, yiem ong-taaix nyei zaangc nyei Tin-Hungh, sienx nyei Tin-Hungh. Liuz ninh ziepc zuoqv, ninh zoux duqv horpc Ziouv, ei Ziouv mangc njiec ninh zoux duqv horpc. Hnangv naaic bun mbuo mangc jiex daaih taux mbuo ih zanc mbuo gorngv nyei se mbuo buatc taux yiem dongh naaiv dongh wuov jiez gorn dongh mbuo buatc dongh yiem naaiv hnangv jangx mbuo duqv doqc jiex daaih yiem 29 yiemc wuov. Ninh jiex daaih mbuo buatc mv dauh naaiv wuov Aa^hapc, ninh faaux weic zoux hungh gunv, weic zoux hungh gunv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Liuz mbuo buatc taux ninh zoux nyei yietc zungv zuiz se gorngv mbuo buatc ei Ging-Sou gorngv gauh waaic jiex oc, gauh waaic jiex yietc zungv dongh wuov I^saa^laa^en Mienh nyei hungh se dongh naaiv mi'aqv. Hnangv naaic liuz bun mbuo mangc taux dongh wuov liuz yiem 30 wuov yiemc, 30 wuov yiemc ninh gorngv ziux Ziouv mangc, liuz Omli nyei dorn Aa^hapc zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix yietc zungv hungh, zinh ndaangc wuov deix yietc zungv hungh jiex daaih nyei yietc zungv hungh. Ninh zoux nyei yietc zungv waaic sic se gauh camv jiex se dongh naaiv aqv. Liuz jiex daaih dongh mv deix naaiv yie bun mbuo mangc jienv dongh mv yiem 35 yiemc naaiv, dongh mv deix naaiv yie mv fiev njiec. Liuz jiex daaih aengx bun mbuo, mbuo buatc yietc kang, mbuo mangc gaax dongh wuov yietc dauh Aa^hapc ninh zoux nyei waaic sic, ninh baamz nyei zuiz se dongh haaix nyungc zuiz. Ninh baamz nyei zuiz se dongh wuov hnangv Ne^mbatc nyei dorn, Ye^ho^mbo^am, baamz nyei zuiz. Baamz nyei zuiz mv baac mbuo buatc taux wuov yietc dauh Ye^lo^mbo^am baamz nyei zuiz mv baac ei Aa^hapc mangc ninh funx se naaiv se faix-fiuv, benx faix-fiuv nyei sic bun ninh. Mbuo hnamv gorngv zaangc zienh baaix miuc-fangx dorh daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv mv baac ninh dorh daaih daaux nqaang daaih mangc jiex daaih dongh wuov yiem Ye^lo^mbo^am mbuo baamz nyei yietc zungv zuiz ninh funx faix-fiuv. Mbuo hnamv gorngv ninh zoux nyei corc yietc zungv corc aengx baamz nyei zuiz corc aengx gauh hlo jiex dongh naaic. Liuz mv daan mbatc naaic, mbuo buatc taux ninh baamz nyei zuiz. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc dongh wuov njiec daaih yietc kang ninh gorngv liuz, Aa^hapc aengx longc Sai^ndorn Mienh nyei hungh diex Etc^mbaa^an nyei sieqv, se Ye^se^mbe^el auv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv jiez gorn fu-sux, jiez gorn fu-sux zaangc Mbaa^an zienh. Nor mbuo buatc taux yiem 31 yiemc mbei wuov ninh gorngv taux naaic. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv yietc dauh naaic hungh diex bun cing gorngv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix ziangh liuz duqv gan longx Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac daaux nqaang daaih aengx mingh ginv dongh mingh longc dongh wuov bun cing gorngv maiv sienx Tin-Hungh nyei hungh diex nyei sieqv, dongh mv sienx Tin-Hungh mienh nyei sieqv, dongh maiv cing-nzengc Tin-Hungh nyei, dongh mv cing-nzengc nyei, dongh wuov baamz zuiz nyei sieqv. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux naaic liuz daaux nqaang ninh, daaux nqaang yiem naaic jiez gorn haaix nor, longc jienv dongh ga'nyiec nyei sieqv liuz daaux nqaang daaih zaangc zienh baaix miuc-fangx ziex nyungc, se dongh naaic. Liuz taux norm dorngx naaiv mbuo oix caux mbuo jiu-baang doic mbuo mienh muoz, mbuo juangc jienv corngh deix bun mbuo hnamv nyei ziangh hoc fai ih jaax hnoi lungh ndiev ih jaax hnoi nyei jiu-baang mienh. Mbuo buatc maaih deix hnangv, maaih deix aqv, jiez gorn cuotv seix daaih, fu'jueiv cuotv seix daaih liuz, maaih deix se duqv 18 hnoi fai maaih deix duqv hlaax fai, fai maaih deix duqv yietc hlaax i hlaax se mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih gorngv dingc ziangx. Liuz maaih deix se gu'nguaaz-dorn cuotv seix daaih hlo deix. Liuz dorh mingh leiz-baaix dorngh bun fin-saeng hlorpv jienv daux gaux. Mv baac maaih deix taux hlo daaih 17, 18, 20 hnyangx nyei ziangh hoc aqv, leih go Tin-Hungh daaux nqaang daaih aengx mingh fongc horc bun mienv nzunc. Fongc horc bun mienv nzunc se bun cing gorngv ziang naaic cuotv maiv sienx Tin-Hungh, mingh longc ga'nyiec mv sienx nyei mienh. Mbuo buatc taux gorngv zoux daaih za'gengh maiv horpc. Hnangv naaic mbuo mangc taux yietc dauh dongh wuov Aa^hapc se hnangv naaic aqv. Ninh baamz nyei zuiz mv daan gorngv ninh baamz nyei zuiz gorngv mv daan zaangc miuc-fangx baaix miuc-fangx, mv baac ninh zoux nyei miuc-fangx aengx gauh hlo jiex se mbuo buatc taux ninh longc yiem dongh wuov Sai^ndorn Mienh, dongh wuov nyei sieqv. Ninh jiez gorn daaih fu-sux miuc-fangx, zaangc miuc-fangx, baaix miuc-fangx, daaih cuov Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc ninh baamz nyei zuiz funx dongh naaic. Ih jaax hnoi nyei mienh aah, mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo maiv luonx aqv. Da'faanh lorz duqv nyunc ninh mbuo nyei hnyouv, ei ninh mbuo nyei hnyouv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mv ei ninh mbuo nyei hnyouv. Yie hnamv taux norm dorngx naaic mbuo buatc taux mbuo mienh muoz mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor hnamv. Yie ganh naaic nyungc zeiv dongh ih zanc gorngv taux yiem jiu-baang, mbuo buatc taux maaih mv nyungc sic cuotv, maaih mv nyungc jauv cuotv naaic gengh haiz hnyouv mun gau. Maaih deix naaic mbuo, ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo hlorpv jienv daaih fongc horc bun Tin-Hungh, hlo daaih aengx mingh fungx bun mienv. Liuz yie ziouc gorngv mbuox mienh muoz gorngv, meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv mingh longc ga'nyiec mv sienx nyei mienh, mingh longc, mingh aengx mingh daaux nqaang bieqc zaangc mienv nyei mienh, mbuo mv haih gorngv aengx gorngv njien-youh a'hneiv nyei zoux cing-jaa, njien-youh a'hneiv nyei fungx jienv mingh bieqc mienv nyei houx, bun cing mbuo aengx fungx mbuo nyei mienh mingh ndortv deix nyuoqc. Mbuo mv noic duqv yietc dauh mienh goiv hnyouv nzuonx, mv baac mbuo aengx fungx jienv mbuo nyei mienh mingh bieqc mienv nyei houx, hnangv mbuo aengx fungx jienv mbuo nyei mienh mingh ndortv deix nyuoqc. Liuz yie gorngv taux yie nyungc zeiv naaic yie gengh mv a'hneiv yietc deix. Dongh mv nyungc dongh wuov ninh mbuo zoux nyei cing-jaa gorng-jaa jauv mv nyungc naaic yie yaac maiv a'hneiv mingh jiex. Mbuo buatc taux yietc nyungc se dongh naaic. Liuz mbuo mangc taux yiem 32 wuov yiemc ninh mbuox mbuo, Aa^hapc, mbuo buatc taux Aa^hapc ninh aengx yiem Si^maa^lie ceix Mbaa^an nyei miuc-biauv, yaac weic Mbaa^an ceix jiex, ceix norm ziec-dorngh yiem wuov biauv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh norm dorngx naaiv za'gengh maiv horpc, za'gengh maiv horpc yietc deix. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc taux yiem 33 wuov yiemc, liuz ninh gorngv mbuox mbuo, 33 wuov yiemc ninh gorngv taux Aa^hapc yaac zoux norm Mbaa^an zienh nyeiz nyei fangx, yaac zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix yietc zungv I^saa^laa^en Mienh nyei hungh cuotv ziouv. I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh za'gengh qiex jiez haic. Mbuo hnamv taux gorngv Aa^hapc zoux nyei deix yietc zungv naaic, mbuo buatc taux gorngv aengx gauh baamz zuiz, gauh hlo, gauh camv jiex dongh yietc zungv dongh zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nyei hungh zoux gauh waaic jiex, zaangc miuc-fangx gauh hlo jiex, baaix zienh gauh camv jiex, zoux daaih bun Tin-Hungh qiex jiez haic. Hnangv naaic bun mbuo mienh muoz, bun mbuo hnamv taux gaax mbuo mangc mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc ih jaax hnoi, bun mbuo zaah mangc gaax ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maiv gunv ziangh hoc yietc dauh sienx Tin-Hungh se maiv fih hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx fai coqv hoc sienx fai sienx daaih lauh, mbuo heuc yietc ndaamv-seix mienh fai ndaamv-doic mienh, liuz mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc mbuo corc aengx maaih zaangc miuc-fangx nyei fai, maaih baaix miuc-fangx nyei fai. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo zuqc, mbuo aengx corc maaih baaix miuc-fangx, zaangc miuc-fangx. Ih zanc mbuo mv maaih gorngv dorh miuc-fangx daaih zaangc yiem jienv wuov ndau ndaamv-njongc fai yiem jienv mbuo nyei ting fai yiem jienv mbuo nyei baaih. Mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv mbuo zaah mangc gaax mbuo corc maaih baaix miuc-fangx nyei fai. Ih jaax hnoi mbuo buatc yiem lungh ndiev mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh corc ndaamv-mengh gorngv sienx Tin-Hungh, zuih gorngv sienx Tin-Hungh, beih zaangc zoux nyei sic daaih maiv doix. Liuz maaih deix ndaaih mbuo buatc zoux nyei sic daaih yietc zungv ndau mbuo buatc corc hnangv baaix miuc-fangx. Mbuo corc maaih Tin-Hungh nyei mienh, maaih deix corc maaih zoux zaqc, maaih deix corc aengx maaih hienx auv hienx nqox, diuv nquin zoux waaic sic ziex nyungc oc. Dongh mv deix yietc zungv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv dorh miuc-fangx dorh daaih zaangc dorh daaih baaix, mv baac mbuo nyei hnyouv corc maaih jienv miuc-fangx. Fai yiem seix zaangc kungx weic douh zunc jienv baamh gen nyei jauv mingh leih go Tin-Hungh. Liuz mv maaih ziangh hoc daaux nqaang nzuonx dorh daaih, daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz maaih deix mbuo dorh yiem baamh gen nyei ga'naaiv dorh daaih zoux mbuo nyei zienh, dorh mbuo nyei phone daaih zoux mbuo nyei zienh, ziex nyungc zoux mbuo nyei zienh. Longx nyei jauv, Ging-Sou nyei jauv mbuo maaih deix zungv maiv oix doqc, daux gaux nyei jauv maiv oix daux gaux. Maaih deix domh mienh zunh doz cuotv Facebook, zunh doz cuotv YouTube, ziex nyungc mbuo maaih deix mbuo mv oix muangx. Yietv buatc hnangv mbuo puotv jiex mingh mi'aqv, mingh lorz ganh nyungc jauv daaih lauz mbuo nyei normh, liuz tengx mbuo njien-youh. Deix jauv laaix ih zanc mbuo buatc taux gorngv seix zaangc nyei jauv se dongh naaic aqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux Aa^hapc baamz nyei yietc zungv zuiz, Tin-Hungh qiex jiez haic, liuz Tin-Hungh oix dingc dongh I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Oix mbuo mangc taux Tin-Hungh dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz bun mbuo jiex, mbuo mangc taux yiem wuov 17 zaang, Da'yietv Hungh Douh 17 zaang da'yietv yiemc mingh taux yiem da'cietv yiemc, ninh yaac fih hnangv nyei gorngv naaiv, yie doqc deix yiem naaiv. Tov fin-saeng tengx bungx jienv mingh oc. Aengx bungx jienv mingh dongh naaiv. Mbuo mangc taux dongh yiem mbuo buatc dongh yiem da'yietv yiemc mingh gorngv, E^li^yaa daaih gorngv mbuox Aa^hapc Hungh, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh yie fu-sux wuov dauh laengz waac. Naaiv deix i ziex hnyangx lungh maiv duih mbiungc yaac maiv maaih mbiungc-suiv. Mbuo buatc taux dongh naaiv aqv. Jiez gorn dongh mv norm ziangh hoc mbuo buatc taux yietc dauh Ziouv nyei douc waac mienh oix daaih gorngv mbuox Aa^hapc. Ninh gorngv mbuox Aa^hapc, mbuo gorngv taux lungh yiem naaiv mingh, lungh mv maaih, lungh mv duih mbiungc, mv maaih mbiungc-suiv njiec ndau-beih. Naaiv naaic mbuo mangc taux yietc dauh E^li^yaa ninh gorngv taux yie ziangv jienv yietc liuz ziangh, yietc liuz nyei Ziouv, yietc liuz nyei Ziouv. I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh ninh fu-sux dauh laengz nyei waac, laengz nyei waac. Liuz mbuo gorngv taux dongh gorngv taux nqa'haav hingv oix lungh haanz, oix lungh haanz nyei jauv cuotv daaih. Hnangv naaic bun mbuo aengx daux gaux, mbuo borqv jienv, borqv jienv mingh, borqv jienv mingh mangc taux dongh mbuo buatc yiem wuov, yiem gorngv taux Ziouv oix dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, mbuo mangc yiem wuov Lewi 26 zaang, yiem 19 wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yie oix mietc nzengc ninh mbuo hnyouv ngaengc zoux maux nyei qaqv. Ziouv ninh oix mietc nzengc dongh wuov zoux maux, zoux maux nyei qaqv, se weic laaix dongh mv deix jiez gorn, dongh mv deix hungh diex, weic laaix I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh hnyouv ngaengc. Ziouv oix mietc, Ziouv oix mietc, mbuo mangc gaax Ziouv oix mietc haaix nyungc. Ninh gorngv, Yie oix bun lungh haanz, bun ndau mbaang ngaengc nyei, bun lungh haanz bun ndau mbaang ngaengc nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv taux lungh haanz, lungh yietv haanz liuz lungh mv duih mbiungc nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz mbuo yiem seix zaangc mbuo lorz nyanc lorz hopv, mbuo zoux liangx zoux ndeic mbuo zungv hiuv duqv aqv. Yietv lungh yietv mv duih mbiungc njiec daaih ndau mbaang ngaengc, porng porng mv bieqc, zuangx ga'naaiv, gaeng zuangx nyei maiv gunv meih zuangx njiec, mv maaih wuom ninh mv haih guqc nyaah, ninh mv haih cuotv. Se mbuo buatc taux gorngv weic Ziouv oix, Ziouv dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Liuz jiex daaih bun mbuo aengx mangc, bun mbuo mangc mingh yietc kang yiem wuov Yaagorpc Ging-Sou yiem 5 zaang 17 yiemc. Ninh gorngv taux E^li^yaa yaac njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh maiv bun lungh duih mbiungc. Lungh ziouc maiv duih mbiungc 3 hnyangx-bienx. Ninh mbuo hnamv gorngv 3 hnyangx-bienx se hnangv haaix nor. Liuz yie duqv hlo daaih haiz mbuo Iu-Mienh oc, hlo daaih haiz mbuo Iu-Mienh gorngv nyei gouv fai gorngv nyei jauv-louc, gorngv taux gorngv deic-bung ngorc hnaangx nyei jauv. Maaih deix yie hlo daaih haiz mienh gox gorngv yiem Janx-Kaeqv deic-bung, maaih deix se lungh haanz, lungh mv duih mbiungc, za'laengc ngorc hnaangx, ngorc duqv kouv haic. Biaux njiec Janx-Zei Guoqv se daaih yiem dongh wuov maaih dongh wuov ninh mbuo heuc korv-lorngh zong fai ninh mbuo heuc bangc wuov, daaih lorz bangc, goix bangc daaih pai fim gu'nyuoz daaih nyanc weic njoux maengc. Mbuo hnamv taux dongh naaic. Mbuo mv zuqc gorngv daaih yietc, mbuo buatc taux yietc hnyangx nduov mbuo buatc taux dorng dauh dorng mueiz. Hnangv ih zanc yiem naaiv Janx-Zei Guoqv maaih nqaai gorng hnoi, dongh gen hnoi nqaai gorng yietc i buo biei hlaax nyieqc hnangv. Mbuo zungv buatc wuom kuotv haaix ndau yaac wuom nqaai nzengc. Mbuo oix zuqc wetv wuom, oix zuqc wetv duqv ndo nyei, za'gengh wetv duqv zuqc wuom jauv nyei se daaih maaih wuom nyanc. Mbuo buatc dongh ziangh hoc mv gorngv gorngv 3 hnyangx-bienx aqv, yietc i buo hlaax nyieqc dongh wuov lungh mv duih mbiungc mbuo buatc ndiangx-normh ndiangx yaac kou nqaai. Se gorngv mbuo mv maaih wuom fuqv ndiangx kou nqaai, ndiangx mbiangh nzengc daic nzengc. Mbuo buatc gorngv taux naaic mbuo buatc dongh naaic. Gorngv taux gorngv 3 hnyangx-bienx naaic mbuo hnangv nor aengx, mbuo hnamv gorngv haih hnangv nor haih ziangh. Hnamv daaih mbuo mv haih ziangh. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc taux weic Ziouv, aengx mbuo buatc taux aengx borqv jienv mingh taux yie mbuo buatc yiem wuov da'faam yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Naaiv yie tov doqc deix naaiv. Ziouv gorngv mbuox E^li^yaa, Cuotv naaiv norm dorngx hungx jienv dong bung maengx mingh Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx bingx jienv Kelitv Taa Koiv-Hlen. Liuz meih ziouc duqv wuom, duqv hopv ndoqv nyei wuom. Yie yaac bun Norqc^aa, yie yaac bun Norqc^aa dorh nyanc hopv daaih uix meih. E^li^yaa ziouc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ninh mingh yiem Jor^ndaen Ndaaih, Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx, Kelitv Taa Koiv-Hlen. Lungh ndorm caux lungh muonz Norqc^aa dorh njuov caux orv daaih bun ninh nyanc. Ninh yaac hopv ndoqv nyei wuom. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux norm dorngx Tin-Hungh korv-lienh. Ziouv weic, Ziouv korv-lienh ninh nyei douc waac mienh. Liuz maiv gunv lungh, mbuo hiuv duqv gorngv lungh, taux lungh haanz nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv wuom-zingv fai wuom-mbeux laaix yietc zungv hnamv daaih nqaai nzengc aqv. Ziouv oix bun ninh nyei douc waac mienh mingh yietc norm dorngx, mbuo hiuv duqv gorngv dongh yietc norm dorngx, dongh yiem naaiv, yiem wuov ndoqv hlen, yiem jienv ndoqv hlen naaic, mv daan mbuo yiem jienv ndoqv hlen duqv wuom hopv hnangv. Taux ninh nyei nyanc hopv nyei ziangh hoc mbuo buatc peix fuc gau, liuz Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei domh qaqv peix fuc gau weic bun Noyaa dorh njuov dorh orv daaih bun ninh nyanc. Mbuo yaac mbuo hnamv taux norm dorngx, Noyaa mingh haaix mingh duqv njuov, Noyaa mingh haaix mingh duqv orv, dorh daaih bun E^li^yaa yiem wuov ndoqv hlen duqv nyanc. Mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx naaiv mbuo mienh muoz, yie corc maaih lamh hnamv camv nyei. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz mbuo doqc taux Ging-Sou, doqc taux kangv Ging-Sou mbuo yaac maaih lamh hnamv camv nyei weic corngh taux Tin-Hungh nyei waac, hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Meih daaih gorngv nyungc-nyungc mbuo za'gengh, mbuo nyei sienx fim za'gengh sienx dingc, sienx dingc. Hnangv yiem Hipv^lu 11 zaang, yiem da'yietv yiemc gorngv sienx fim oix zuqc sienx dingc. Mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv. Maaih yietc nyungc Tin-Hungh mv haih zoux, maaih yietc nyungc Tin-Hungh zoux mv duqv. Mbuo mangc taux gorngv njuov laaic Noyaa yiem haaix duqv daaih, orv yaac Noyaa yiem haaix duqv daaih. Duqv daaih mv baac duqv daaih laaix, mbuo hnamv taux gorngv yiem E^li^yaa biaux mingh yiem jienv ndoqv hlen nyei ziangh hoc mbuo hnamv gorngv yaac maiv haiz gorngv Tin-Hungh gorngv aengx heuc E^li^yaa aengx zuqc dorh jienv caeng mingh zin njuov, zouv njuov zouv orv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mv deix njuov orv mbuo dongh gorngv Tin-Hungh bun Noyaa dorh mingh aqv, corc benx ga'naaiv-zuoqc mi'aqv, benx njuov zuoqc, benx orv zuoqc mi'aqv. Dorh mingh taux E^li^yaa duqv nyanc. Liuz mbuo hnamv taux norm dorngx za'gengh peix fuc haic. Weic mbuo hnamv taux gorngv nyungc-nyungc fuqv yiem Tin-Hungh, en yiem Tin-Hungh. Mbuo doqc taux yiem mv gaengh Ging-Sou mienh muoz mbuo hnangv nor hnamv, weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mbuo bungx, mbuo mv bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh corc aengx maaih hnyouv longh hluotv, corc aengx sienx fim corc aengx mbungh mbienv. Mbuo sienx nyei, mbuo nyei sienx fim corc aengx hnangv wuom-laangc. Maaih deix mienh sienx fim corc hnangv wuom-laangc, sienx fim corc aengx hnangv nziaaux, mbuonc ndiangx-dueiv, mv bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo sienx gorngv mbuo bungx laangc nyei sienx, bungx hnyouv nyei sienx, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ninh yaac oix goux longx mbuo hnangv ninh goux ninh nyei douc waac mienh E^li^yaa. Weic zuqc E^li^yaa daux gaux tov Tin-Hungh bun lungh haanz buo hnyangx bienx. Tin-Hungh dorh ninh bun ninh mingh yiem naaic, bun ninh duqv wuom, bun ninh duqv nyanc hopv, weic yungz ninh. Norm dorngx naaiv mbuo buatc za'gengh peix fuc gau, oix mbuoqc horngh gau. Mbuo yaac mv maaih haih, mv maaih maaih duqv waac daaih gorngv duqv liuz taux dongh mv deix jauv-louc. Mbuo tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo mienh muoz caux jienv yie, caux jienv mbuo yietc zungv, mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, mbuo haih dorh duqv Ziouv nyei waac daaih daaih corngh, dorh daaih hnamv, haih dorh duqv Ziouv nyei waac dorh daaih longc zoux gorn-ndoqv weic tengx mbuo, liuz bun mbuo maaih hnyouv qaqv gan longx Tin-Hungh, liuz bun mbuo nyei sienx fim mv lungh hluotv. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo haih bungx laangc nyei bun Tin-Hungh, hnangv yietc dauh E^li^yaa nor. Liuz jiex daaih mbuo buatc Ziouv dingc zuiz bun dongh wuov Aa^hapc nyei jauv-louc, Ziouv dingc zuiz weic bun taux I^saa^laa^en Mienh zuqc kouv nyei jauv. Naaic yie se tov gorngv nzengc meih naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz daaih maaih saeng-die mbuo tengx jienv tipv jaa, bun ninh gauh mengh. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc fin fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou, lengc jeiv nyei mangc taux Aa^hapc nyei maengc. Mienh muoz, lengc jeiv nyei gauh camv oc, mbuo hnamv kaux gorngv mienh yietc dauh mienh yietc dauh mienh naaic maaih mengh dauh. Liuz maaih mengh dauh naaic maaih i bung nyei mengh dauh orqc. Mengh dauh longx fai mengh dauh waaic. Hnangv naaic nor, meih maaih mengh dauh, mengh dauh longx fai mengh dauh waaic. Hnangv naaiv dauh Aa^hapc se yietc dauh mengh dauh, maaih mengh dauh nyei mv baac benx mengh dauh waaic wuov bung orqc. Mengh dauh doix-dekc Tin-Hungh, mengh dauh maiv gan longx Tin-Hungh. Lengc jeiv aengx caux jienv ninh nyei auv orqc, Ye^se^mben, fih hnangv nyei yietc dauh dongh maiv gan Tin-Hungh. Mv baac aengx haaix nor, aengx gorngv ganh zaangc, liuz bun buatc taux nqa'haav Tin-Hungh gan hnangv haaix nor, bun ninh mbuo duqv zipv dongh ninh mbuo zoux nyei wuonh. Hnangv naaiv nor mienh muoz, naaic meih oc, mbuo maaih mengh dauh, mengh dauh longx fai mengh dauh waaic oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh janx tengx jienv mbuo yietc zungv oc. Hnangv naaiv nor, yie mbuo fin-saeng aac, hnangv haaix nor mangc liuz Aa^hapc nyei maengc, mbuo haaix nor oix zuqc hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei maengc fai haaix nor simv naaiv nyungc nyei maengc oc. Yie mbuo fin-saeng koi daaih maiv oc. Mbuo buatc taux mbuo nyei, mbuo nyei laah. Yiem haaix nduov mbui, maaih qiex mbui daaih nyauv. Maaih ดนตรี mbui gauh kaeqv, haaix bung maaih ดนตรี mbui bieqc. Ok. Nduov mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh naaic, gengh hnangv haic mbuo ih jaax hnoi nyei mienh. Weic naaiv mbuo se buatc taux dongh Tin-Hungh bun 10 diuh lingc Mose liuz aeqv, ndau wuov yiem Leiz-Latc Sou wuov Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo za'gengh oix zuqc njaaux fu'jueiv, oix zuqc bun mbuo nyei fu'jueiv dorh naaiv 10 diuh lingc daaih fiev yiem jienv ndau gaeng-souc, fiev yiem jienv ndau njongc, fiev yiem jienv mbuo nyei biorngh qangx, njaaux mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo fu'jueiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, muangx waac, yaac maiv dungx zoux dorngc Tin-Hungh, mv dungx wuov guangc la'kuqv Tin-Hungh. Naaic benx za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh za'gengh oix zuqc hnangv nor jaa waac bun I^saa^laa^en Mienh aqv. Liuz Tin-Hungh gorngv, yiem meih mbuo wuov ndaangc maengx yie wuov dorh i nyungc daaih an jienv mbuo wuov ndaangc maengx. Da'yietv se fuqv, Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo muangx waac, doic jiex doic muangx waac mingh, fu'jueiv muangx waac nor, meih mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'nyeic aeqv, Tin-Hungh liepc dingc zuiz nyei jauv yiem jienv wuov ndaangc maengx. Se gorngv meih mbuo mv njaaux fu'jueiv, mv muangx waac nor, ndau wuov zuqc dingc zuiz, zuqc siemv zuiz yiem wuov ndaangc maengx. I^saa^laa^en Mienh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux. Nor mbuo buatc taux daauh baan I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo duqv za'gengh ei jienv Tin-Hungh gorngv naaic njaaux fu'jueiv. Liuz aeqv, mbuo buatc taux daauh baan naaic muoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei. Mv baac yiem 10 diuh lingc Mose nyei wuov baan njiec mingh, mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh maaih qangx waaic, mv muangx waac, fu'jueiv wuov baan mv muangx waac, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv longc Tin-Hungh nyei. Naaiv cingx daaih zuqc mborqv njaaux, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc taux Ndaawitv, Ndaawitv ninh gamh nziex Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun. Taux Saa^lo^morn yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei daauh dangh, mv baac weic mengh dauh mengh hoc nyei jauv, weic ndau wuov baamh gen nyei njang-laangc nyei jauv zoux bun baeng ninh mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh yaac ndau wuov aengx mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Taux fu'jueiv baan, fun-faqv baan yaac gengh ndau wuov dauh baav duqv buatc Tin-Hungh mborqv njaaux liuz ziouc yietc zanc ziouc ndau wuov da'nqaang daaih lorz Tin-Hungh, mv baac aengx jiex mingh wuov baan naaic ndau wuov za'gengh aengx la'kuqv Tin-Hungh, aengx jiez gorn mingh baaix miuc-fangx la'haaix. Naaiv deix jauv naaiv mbuo buatc taux cuotv daaih yiem wuov mbuo baamh mienh nyei hnyouv aqv. Jaax hnoi fih hnangv nyei, mbuo dongh zoux die zoux maa mienh hnamv Tin-Hungh, liuz maaih deix fu-sux Tin-Hungh, mv baac mv duqv dorh mbuo nyei fu'jueiv oc, ndorm muonz ndau wuov hiuv Tin-Hungh, daux gaux caux ninh mbuo, doqc Ging-Sou caux ninh mbuo, liuz zoux bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh daaih. Mbuo domh mienh hnamv Tin-Hungh nyei fu'jueiv yaac leih go Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor naaic ndau wuov mbuo buatc taux gorngv ndau wuov za'gengh longc jienv haic taux dorh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh aqv. Liuz cingx daaih ndau wuov, cingx daaih hiuv duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv mingh wuov hingv. Yaac fih hnangv nyei mbuo buatc taux sic cuotv daaih ndau wuov Tin-Hungh mborqv njaaux nyei ziangh hoc naaic, ziex nzunc naaic mbuo haiz yuv naaic doqc haic niaa, naaic ndau wuov zoux duqv seix haic niaa. Ziex nzunc Yesu mienh zungv mv oix caux jienv laengz gorngv naaic Tin-Hungh zoux nyei aqv. Weic zuqc mv oix caux Tin-Hungh ndaam mengh norm naaic Tin-Hungh mborqv njaaux nyei ziangh hoc. Hnangv naaic nor, ndau wuov nza'heix gorngv, ov, mienh gorngv Tin-Hungh ciouv haic. Mv baac mbuo buatc taux gorngv ndau wuov maaih mborqv njaaux nyei jauv naaic za'gengh maaih nyei. Orqc, I^saa^laa^en Mienh dongh wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac zuqc Mbaa^mbi^lon daaih guaatv naaic gengh, Mbaa^mbi^lon Janx za'gengh zoux duqv doqc haic nyei aqv. Aa^si^lie Janx za'gengh zoux bun I^saa^laa^en Mienh za'gengh zoux duqv mun haic. Orqc, daix fu'jueiv la'haaix nzopv, gu'nguaaz la'haaix guangc, nduov wuov daix nduov wuov m'jangc dorn, tor m'sieqv dorn mingh zoux nouh zoux auv la'haaix. Liuz mbuo buatc taux gorngv mborqv njaaux nyei ziangh hoc naaic gengh nduov wuov seix nyei. Orqc, liuz aeqv, nduov wuov yie gorngv taux naaiv aengx bun mbuo buatc taux wuov Hollywood naaic, Hollywood douz zieqc yiem nduov wuov LA naaic orqc, ndaangc douz zieqc 43 ชั่วโมง ninh mbuo maaih yinh, maaih yinh yiem wuov houc ninh mbuo dongh wuov haaix dauh zoux duqv nangx, zoux duqv movie yaauc aqv, duqv norm hnoi duqv 12,000. Camv nyei zorng jienv suotc suotc nyei, zorng jienv sin nqaengc nyei mingh wuov, ninh mbuo heuc red carpet. Liuz aeqv, hinc taux ninh mbuo laengh gaengv nyei buonv-sin la'haaix bun mienh duqv buatc fai gorngv naaic nzueic haic, ninh mbuo siang nyei nduov wuov zorng cuqv la'haaix. Liuz aeqv, yiem naaic naaic ninh mbuo maaih yinh nyei ziangh hoc, ninh mbuo bun mienh faaux daaih gorngv waac, maaih nduov wuov dauh sieqv dorn nor, benx ดารา maaih mengh hoc nyei, benx nduov wuov cuotv movie nyei janx maaih mengh hoc nyei, ziangh duqv, ninh gorngv ziangh duqv nzueic nyei, faaux daaih benx gorngv waac wuov dauh. Ninh gengh gorngv ki Tin-Hungh, gengh huotv Tin-Hungh orqc. Ninh gorngv, yie mbuo nduov wuov, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, mv baac Tin-Hungh zeix mv cuotv yietc norm domh biauv nyei aqv. Mv baac Tin-Hungh zeix cuotv norm wuov mansion orqc. Ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh zoux cuotv norm domh ninh mbuo nyei biauv. Ninh mbuo Hollywood nor buangv nzengc biauv nzueic nyei biauv, mv baac Tin-Hungh mv zuqc yiem naaic aqv. Naaiv benx gorngv huotv Tin-Hungh. Liuz yietc zungv dongh wuov ninh mbuo maaih mengh hoc nyei janx zueiz jienv naaic zorng zuqv suotc suotc deix, yietc zungv japv joux waac. A'hneiv haic gorngv daaih jiex mbuangz gorngv duqv horpc nyei aqv. Ninh mbuo nyei biauv naaic mv zuqc maaih Tin-Hungh nyei aqv. Hnangv naaic nor, nduov wuov 43 ชั่วโมง jiez daaih, ziouc douc laanh jiez daaih, liuz yiem lomc laanh jiez daaih. Hnangv nor ninh mbuo nyei biauv naaic, laanh jiez daaih nyei ziangh hoc naaic mv zeiz gorngv nduov wuov laanh jienv yietc norm yietc norm yietc norm yiem wuov ndaangc daaih. Maaih norm biauv, maaih deix biauv naaic leih go nyei, dongh zanc njopc nyei aqv. Hnangv nor ninh mbuo buatc taux gorngv nduov wuov ki Tin-Hungh naaic za'gengh nduov wuov haih buangh naaiv deix sic orqc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv oix laengz nor, mbuo se gorngv mbuo mv laengz naaic gorngv maaih Tin-Hungh mborqv njaaux nyei jauv nor, mbuo yaac mv haih sienx gorngv Bide Sou orqc, Bide Sou da'nyeic, Bide da'nyeic zaang gorngv maaih norm hnoi orqc, maaih mienh guatc doqc Tin-Hungh, maaih mienh nduov wuov sai-yaav Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv oix daaih ni, ziangh haaix daaih, Tin-Hungh yiem haaix, mv buatc Tin-Hungh yiem haaix. Mv baac Tin-Hungh gorngv orqc, ninh mbuo duqv eix nduov wuov la'kuqv loz-hnoi Tin-Hungh gorngv cuotv nyei waac. Nduov wuov Tin-Hungh gorngv cuotv waac ziouc maaih lungh ndau. Ninh mbuo duqv eix la'kuqv gorngv nduov wuov ndau-beih naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Liuz dongh wuov deix lungh ndiev yaac wuom yiemx nzengc. Tin-Hungh zungv bun wuom yiemx nzengc dongh wuov Noyaa nyei ziangh hoc. Nzengc Noyaa ganh nduqc biauv mienh hnangv. Mv baac setv mueiz aqv, Tin-Hungh oix bun douz buov qui nzengc ni. Hnangv nor naaic, nduov wuov se gorngv mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh maaih dingc zuiz nor, mbuo yaac mv sienx gorngv setv mueiz hnoi naaic lungh ndiev zuqc douz buov qui nzengc. Se gorngv mbuo mv laengz gorngv lungh ndiev maaih norm hnoi zuqc douz buov qui nzengc nor, mbuo yaac mv sienx Ging-Sou zeiz haac. Liuz se gorngv mbuo mv sienx gorngv maaih norm hnoi lungh ndiev zuqc douz buov qui nzengc, mbuo ziouc hnyungv sienx gorngv maaih deic nyuoqc aqv, douz-koiv. Douz-koiv naaic ziouc aengx gauh seix deix. Yietc zungv zuqc yiem douz-koiv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv nduov wuov yiem So^ndom Go^mo^laa yaac se gorngv ih jaax hnoi nyei Yesu mienh mingh yiem jienv So^ndom Go^mo^laa ziangh hoc nor, ninh mbuo gorngv, O, mv zeiz, Tin-Hungh mv zoux ndongc naaic seix haac bun douz daaih buov So^ndom Go^mo^laa. Hnangv nor nyei aqv. Mv gaamv caux jienv laengz gorngv naaic maaih Tin-Hungh haih bun deix sic cuotv. Liuz yie sienx gorngv dongh wuov Tin-Hungh dingc zuiz I^saa^laa^en zuqc Mbaa^mbi^lon daaih guaatv nyei ziangh hoc fai zuqc Silie daaih guaatv nyei ziangh hoc, yaac maaih mienh hnamv Tin-Hungh nyei mienh yiem naaic gu'nyuoz dongh wuov zuqc kouv nyei aqv. zuqc kouv yaac maaih nyei. Hnangv nor naaic, ndo wuov mbuo gengh mv deix jauv naaiv za'gengh donv mbuo gorngv ndo wuov Tin-Hungh ziangh jienv nyei. Mbuo mv guaih haih ki Tin-Hungh, yaac mv guaih haih ndo wuov zoux cuoqv Tin-Hungh hnangv Aa^hapc Hungh Diex nor. Aa^hapc Hungh Diex za'gengh mangc jienv cuoqv Tin-Hungh. Hnangv nor naaic, ndo wuov cingx daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh bun lungh haanz. Lungh haanz nyei ziangh hoc naaic maaih I^saa^laa^en Mienh dongh wuov hnamv Tin-Hungh yaac zuqc kouv fih hnangv nyei. Nor ndo wuov weic donv lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei. Weic ndo wuov bun lungh ndiev mienh zieqv duqv taux ndo wuov Tin-Hungh nyei siemv zuiz nyei hnoi gengh maaih, gengh haih taux oc. Hnangv naaic nor ndo wuov mbuo gengh oix zuqc ndo wuov goiv hnyouv daaih mbuoqc mbuo nyei Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov, dongh zeix wuom, Tin-Hungh yaac haih bun wuom yiemx Noyaa nyei ziangh hoc. Tin-Hungh yaac haih bun douz njiec daaih buov So^ndom Zingh dongh ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac haih bun I^saa^laa^en Mienh dongh wuov ki Tin-Hungh, mv mangc faaux mueic Tin-Hungh nyei ziangh hoc zuqc wuov Mbaa^mbi^lon Janx, zuqc Aa^si^lie Janx daaih buov ninh mbuo nyei zingh ndongc haaix nzueic, singx dinc ndongc haaix nzueic, dongh Saa^lo^morn zoux daaih wuov zungv zuqc luv cuotv luv nzengc. Jiem nyaanh dongh wuov ninh mbuo dorh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh wuov zuqc luv mingh Mbaa^mbi^lon nzengc. Deix jauv naaiv mbuo duqv hoqc jiex daaih naaic mbuo buatc hnangv nor nyei. Mbuo mv haih gorngv ndo wuov, ov, naaiv se ndo wuov seix haic bun mbuo, mv oix gorngv Tin-Hungh haih zoux. Mv baac mbuo buatc jiex daaih nyei, hoqc Ging-Sou jiex daaih nor, mbuo buatc ndo wuov gengh haih benx cuotv nyei. Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv oix mbaix la'kuotv fai a'hneiv ninh mbuo hnangv nor zoux bun Tin-Hungh liuz zuqc douc buov. Mv zeiz oix ndo wuov a'hneiv haic Tin-Hungh hnangv nor zoux yaac mv zeiz. Da'hnangv ndo wuov mbuo duqv buatc nor, gorngv Tin-Hungh gengh donv mbuo weic bun mbuo haih duqv goiv hnyouv daaih bun mbuo mv zuqc mingh douz-koiv nyei. Bun mbuo mv zuqc mingh douz-koiv, dongh wuov deic-nyuoqc dongh yietc liuz zieqc jienv wuov, gauh kouv jiex naaiv douz zieqc Hollywood nyei jauv, gauh kouv jiex dongh wuov wuom yiemc lungh ndiev Noyaa nyei jauv. Se deic-nyuoqc dongh wuov ndaangc maengx dongh Tin-Hungh maaih ziangx liepc ziangx douz-koiv yiem jienv liuz lungh ndiev oix zuqc buov qui nzengc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv mbuoqc Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc deix douz buov mbuo nyei. Tov jaa deix bangc naaiv oc, longc mv deix sic. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix donv mbuo buatc taux gorngv ki Tin-Hungh hnangv haaix nor, mv mbuoqc mv longc Tin-Hungh hnangv haaix nor. Tin-Hungh ziangh jienv nyei, ninh mv ngaih. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh mv ngaih, ninh daaih nyei hnoi naaic ninh mv ngaih, mv baac ninh hnyouv ndaauv zuov mbuo hnangv, weic oix bun mbuo duqv goiv hnyouv hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac bun fin-saeng oc, aengx duqv dorh mbuo daaih hnamv muonc hnamv ndo deix oc. Mbuo ki Tin-Hungh fai hnangv Aa^hapc nor oc, maaih norm hnoi ninh oix zuqc ndaam-dorng ninh zoux nyei fih hnangv nyei. Mv zeiz Aa^hapc hnangv, meih ganh caux yie ni, mbuo ganh nyei maengc mbuo zuqc hnamv longx mbuo, mbuo gan longx Tin-Hungh fai, mbuo hnamv Tin-Hungh fai, fai mbuo ki Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor se gorngv mbuo oix duqv zipv fuqv, mbuo gunv gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, hoqc hiuv Tin-Hungh, camv jienv faaux. Mv baac meih oix zuqc zioux nor, hnangv Aa^hapc nor, maaih hnoi meih zuqc zioux oc, hnangv hnangv mbuo buatc nyungc zeiv oc, ziex norm nyungc zeiv. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Guv liemh fin-saeng aac, hnangv haaix nor haiz liuz naaiv deix jauv gengh haiz gamh nziex nyei oc. Gamh nziex nyei ndo wuov, laengz zingh lorqc, laengz zingh Zanc Fing fin-saeng yaac Fuqv fin-saeng tengx porv mengh. Laengz zingh yaac Fuqv fin-saeng yaac lengc jeiv nyei nuqv taux naaic bun mbuo buatc oc. Ndo wuov, yie jangx taux deix Ging-Sou gorngv taux hungh diex, aengx haaix jangx fin-saeng fin doqc daaih gorngv taux Aa^hapc ndo wuov, Aa^hapc Hungh naaic dongh gauh waaic jiex yietc zungv jiex dauh wuov deix nor. Naaiv benx yietc nyungc aqv. Da'faanh hungh diex waaic naaic, da'yietv nor nuqv taux ninh mbuo naaic, ndo wuov, mv bangc Tin-Hungh, mv baac mingh bangc ninh mbuo nyei zienh nyei jauv, bun deix jauv cuotv daaih. Ndo wuov, ih zanc yaac Fuqv fin-saeng gorngv naaic nor, ei, ndo wuov, mv deix mienh naaic yietc nzengc zoux naaic movie zoux naang naaic deix mienh naaic gauh camv nor, ninh mbuo daaih hnangv nor. Ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv taaih Tin-Hungh, mv baac taaih ninh mbuo ganh nyei njang-laangc, taaih ninh mbuo ganh nyei banh zeic, taaih ninh mbuo ganh nyei cong-mengh hnangv nor camv gau. Liuz naaiv se bun mbuo buatc nduov gorngv oix zuqc gamh nziex nyei orqc. Tin-Hungh ninh maaih qaqv maaih lingc zoux nyungc-nyungc duqv. Liuz aengx da'nqaang mingh gorngv taux wuov deix hungh naaic, I^saa^laa^en Mienh naaic maaih 19 dauh hungh nor, Ging-Sou maiv dorngx gorngv maaih dauh, maaih yietc dauh gengh longx nyei nyungc maaih. Mv baac maaih nduqc nduqc dauh hungh heuc Ye^hu dauh naaic ninh zoux yietc norm dorngx ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv se dongh wuov ninh yietv duqv zoux jienv hungh ninh gorngv Aa^hapc aeqv, nduov wuov zaangc naaic nduov Mbaa^an zienh hnangv, mv baac ninh naaic zaangc camv nyei. Ninh nduov naaic dongh yietc zungv zaangc Mbaa^an zienh nyei douc waac mienh, zaangc Mbaa^an zienh nyei mienh, lengc jeiv nyei dongh wuov sai mienh wuov deix, dongh deix caux Mbaa^an nyei douc waac mienh deix daaih gapv zunv ninh oix zoux norm wuic hlo nyei bun ninh mbuo. Mv baac ninh nduov wuov deix daaih liuz, daaih nzoih, zorng nzoih benx zuqv nzoih ninh mbuo nyei, zoux ninh mbuo Mbaa^an zienh nyei mienv nyei ga'naaiv liuz aeqv, ninh mbuox ninh nyei baeng daix nzengc deix mi'aqv. Naaiv norm dorngx dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei dorngx weic zuqc zoux haaix nyungc? Se gorngv mbuo zaah mangc I^saa^laa^en Mienh naaic yietc nzengc dongh ninh mbuo leih Tin-Hungh go naaic laaix ninh mbuo zaangc ganh nyungc zienh nyei jauv, zaangc ninh mbuo Tin-Hungh jiex ndaangc hnangv gorngv mbuox ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung heuc ninh mbuo maiv dungx zuotc wuov deix mienh yiem wuov buonv-deic nyei mienh zaangc ninh mbuo nyei zienh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh kungx zoux norm hoz maiv muangx. Lengc jeiv nyei zoux hungh nyei mienh aeqv, horpc zuqc dorh jienv ninh mbuo nyei baeqc fingx lorz Tin-Hungh. Mv baac naaiv Aa^hapc benx yietc dauh dongh wuov waaic jiex nyei, orqv jiex nyei hungh, dongh wuov dorh jienv I^saa^laa^en Mienh zoux ziex nyungc nduov doix-dekc Tin-Hungh, nduov dorh jienv ninh mbuo jaa ceix ziec-dorngh, jaa zoux deix mienv doix-dekc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh qiex jiez. Naaiv se dongh wuov mbuo a'hneiv nyei dorngx nyei, mbuo zoux haaix nyungc maaih diuc jauv mbuo yaac hnangv nor hnamv lorqc. Se gorngv mbuo hnamv taux gorngv zoux haaix nyungc aeqv, nduov wuov Ye^hu nyei hnyouv nduov naaic doqc, Tin-Hungh zoux haaix nyungc hnangv nor oix bun ninh nyei mienh naaic daix nzengc nduov zaangc ganh nyungc zienh nyei mienh. Weic zuqc dauh dauh naaic hungh diex naaic nduov wuov, se gorngv ninh mbuo mv doix-dekc naaic hieh zienh nyei jauv, jaav nyei zienh nyei jauv, Mbaa^an zienh fai Molekv zienh fai haaix nyungc yaac baac, da'faanh ninh mbuo zaangc nyungc zienh nor, ninh mbuo dorh jienv deix mienh leih Tin-Hungh go. Yie hnamv daaih mbuo yaac mv nangc maaih dorngx beiv mbuo ganh bieqc hnyouv gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, gorngv mbuo buatc mbuo nyei mienh mingh baaix ganh nyungc zienh, mingh baaix miuc-fangx, buatc mingh sipv mienv, zaangc mienv, lorz mienv nyei jauv nor, mbuo za'gengh nzauh mbuo maiv a'hneiv yietc deix. Mv baac dongh wuov i hmuangv hnamv laanh, hnamv longx deix deix, mv baac taux ziangh hoc ninh maaih dauh ninh mingh hienx ganh dauh mi'aqv, auv mingh hienx nqox fai, nqox mingh hienx auv fai. Yie hnamv daaih wuov nzunc naaiv mienh gauh bieqc hnyouv gorngv, auv zoux mun nqox nyei hnyouv mingh hienx ganh dauh naaic, ndongc haaix nyei mun zoux nqox bun nqox ndongc haaix nzauh. Se gorngv doix zuqc nqox mingh hienx ganh dauh nyungc, zoux bun auv ndongc haaix mun, auv nyei hnyouv ndongc haaix nzauh. Naaiv Tin-Hungh ninh hnangv nor, da'faanh I^saa^laa^en Mienh naaic mingh zaangc ganh nyungc zienh nor, zoux bun ninh hnyouv mun, zoux bun ninh nzauh. Hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc daaih nqoi norm nzuih bun dongh wuov Ye^hu zorqv naaic Mbaa^an zienh nyei sai mienh caux douc waac mienh mietc nzengc. Naaiv se za'gengh dongh mbuo pou-tong hnamv nor benx orqv nyei jauv, mv baac ei Tin-Hungh mangc, ei Tin-Hungh paaiv ninh nyei, bun ninh nyei lingc ninh nyei mienh zoux naaic buatc benx zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Nor mbuo yaac fih hnangv nyei lorqc. Mbuo ih zanc ni mbuo maaih camv nyei, mbuo mv zeiz za'gengh hnangv a'jang nduov Ging-Sou gorngv nor baaix miuc-fangx, mv baac hnangv Yauh Fuqv fin-saeng gorngv wuov deix Hollywood nyei, ninh mbuo zoux movie nyei mienh, ninh mbuo baaix lorz baamh gen nyei njien-youh aqv, lorz baamh gen nyei njang-laangc, lorz baamh gen nyei nduov zinh zoih nyei jauv aqv, liuz guangc Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh an nqa'haav nqaang. Mv deix naaiv Yietc zungv yaac dongh wuov mbuo oix zuqc gamh nziex nyei. Tin-Hungh ninh oix ceix fuqv bun mbuo yaac duqv. Gorngv mbuo doix-dekc Tin-Hungh, Tin-Hungh oix doix-dekc mbuo. Tin-Hungh oix bun mbuo buangh haaix nyungc ndongc haaix ninh haih zoux duqv nyei, ninh maaih qaqv zoux duqv nyei orqc. Liuz naaiv tengx mbuo Yesu nyei mienh, tengx mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yietc zungv yaac horpc zuqc faix fim nyei jangx jienv deix jauv hnangv nor. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc, yaac fih hnangv nyei aengx dorh jienv mbuo aengx jaa deix, aengx tipv deix bun mbuo hnamv, hnamv jangv deix, hnamv longx deix. Mienh muoz, mbuo yiem naaiv baamh gen dongh mbuo hnamv gorngv o lorqc, oix zipv naaiv baamh gen dongh maiv wuonv nyei, maiv wuonv nyei, dangh baav hnangv, dangh baav nyei njien-youh, caamx baav nyei njien-youh hnangv. Mv baac baamh mienh gauh camv kungx lorz naaiv dangh baav, mv baac mv lorz yietc liuz nyei baengh orn, yietc liuz nyei njien-youh yiem tin-dorngh guoqv wuov, kungx bangc mangc duqv buatc nyei orqc, zimh lorz mangc duqv buatc nyei, kaux mangc duqv buatc nyei, yiem naaiv baamh gen orn-lorqc dangh baav hnangv. Mv baac setv mueiz ninh mbuo oix zuqc siouc yietc liuz nyei kouv. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo oix zuqc lorz haaix nyungc gauh kaeqv. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh wuov fin-saeng, fin-saeng ih muonz dorh Ging-Sou daaih gorngv taux ninh yie, yie jangx taux fatv-fatv nyei yiem yie mbuo ganh nyei hmuangv doic orqc, yiem yie m'sieqv dorn mv bung hmuangv doic. Yie hiuv duqv nduov waac nyei ong-daa orqc, nyei ong-daa maa-buoc mbuo naaic ninh mbuo hnamv Ziouv gorx. Mv gorngv ninh mbuo mv maaih ziangh hoc mingh doqc Ging-Sou camv, mv baac ninh mbuo benx jiu-baang bieiv dorh Ziouv, zoux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang, yaac zunh doz gorngv Ging-Sou naaic, dongh ninh mbuo haih duqv mbu'ziex ninh mbuo daaih gorngv mbu'ziex, mv baac ninh mbuo hnamv Ziouv nyei. Mv baac cuotv taux ninh mbuo fu'jueiv, naaiv ninh mbuo fu'jueiv naaic, dauh baav corc zoux Ziouv nyei gong, dauh baav naaic se leih go Tin-Hungh mi'aqv. Dauh baav naaic leih go Tin-Hungh mi'aqv, mv nangc zoux leiz-baaix. Liuz naaiv ih zanc naaiv cuotv taux nduov waac fun mv baan, cuotv taux guaax fun mv baan, ninh mbuo daaih heuc zoux ong lorqc, zoux fun mv baan aqv. Heuc zoux ong fai heuc zoux lung wuov oc. Naaiv nduov waac ninh mbuo za'gengh zorqv miuc-fangx daaih zaangc yiem jienv biauv, zorqv miuc-fangx daaih zaangc yiem jienv ninh mbuo biauv. Naaiv ninh mbuo dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh, sienx nyei janx, dorng zorqv miuc-fangx daaih yiem jienv biauv. Naaiv mv zeiz leih, mv go oc, mv gorngv ndongc haaix, gorngv ndongc haaix nyei go hnangv Aa^hapc nyei ziangh hoc fai leih go. Mbuo buatc Aa^hapc mv baac ninh maaih ong maaih ninh nyei ong-taaix ziex dauh hnamv Ziouv nyei, sienx Ziouv nyei, mv baac taux ninh nyei buonc ni ih zanc ninh dorng jaa caux mv sienx Ziouv nyei mienh, aengx dorh miuc-fangx, baaix miuc-fangx. Za'gengh fai fin-saeng dorh mv yiemc Ging-Sou daaih mangc buatc za'gengh hnangv gorn nyei ong-daa maa-buoc mbuo mv bung douh zong hnangv gorn fuqv. Ninh nor haih, aengx haih gorngv ndau wuov beiv taux mbuo Giduc mienh, mbuo Giduc mienh, mbuo baanh mbuo hnamv Ziouv nyei, mbuo nyei die hnamv Ziouv nyei, taux mbuo mv bung mbuo hnamv Ziouv nyei fai mbuo leih go Ziouv. Ninh nor mbuo nyei fu'jueiv fai wuov baan ni nqa'haav hingv ninh mbuo haih dorh mingh miuc-fangx da'nyeic jienv zaangc nyei jienv biauv fai? Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Mbuo buatc Aa^hapc nyei maengc Tin-Hungh maiv a'hneiv, bun lungh haanz, bun mienh ndortv kouv, ndortv maengc, ndortv ziex nyungc za'gengh haiz hnangv nor gauh nzauh nyei. Hnangv naaiv nor yietc nyungc naaiv haiz donv taux nyei hnyouv fin-saeng, gengh haiz donv taux nyei hnyouv, donv taux nyei maengc. Naaiv mbuo mv oix bun mbuo nyei fun-faqv haih leih go Tin-Hungh, nqa'haav hingv zorqv miuc-fangx daaih zaangc jienv yiem mbuo ganh nyei biauv. Zinh ndaangc mv norm biauv naaiv mbuo ceng Tin-Hungh nyei biauv, mv baac ih zanc maaih miuc-fangx daaih zaangc jienv aqv. Hnangv nor, liuz naaiv aengx dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh zungv buatc ga'henv deix mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo sienx ninh mbuo nyei jauv lo haaix, ninh mbuo zoux mienv nyei jauv zungv buatc ga'henv deix mbuo nyei fun-faqv dongh mbuo njaaux Ging-Sou daaih nqa'haav hingv za'gengh buatc mau gorx. Mv deix jauv naaiv mbuo buatc za'gengh maaih haih cuotv taux mbuo nyei Giduc mienh nyei hmuangv doic nyei, naaiv za'gengh faix fim oix zuqc mbungh longx. Naaiv se laengz zingh fin-saeng oc. Yie hnamv daaih mv daan donv yie ganh nyei hnangv, yie hnamv daaih donv ziex dauh mbuo muangx dienx taaih nyei mienh oc. Mbuo maaih fun maaih faqv maaih fu'jueiv camv nyei, mbuo oix bun mbuo fu'jueiv gan longx Ziouv lorqc, hnamv Ziouv, mbuo zuqc hiuv gorngv gan Ziouv nyei mienh, Tin-Hungh za'gengh ceix en ceix fuqv bun dorh jienv ninh mbuo mingh zoux pa'li pa'laanh, mv zoux waaic nyei jauv. Mv gorngv ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh camv hnangv mienh, mv baac ninh mbuo maaih njien-youh maaih baengh orn yietc duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo mv hnangv naaiv nor njaaux fai hnangv naaiv nor donv ninh mbuo, mbuo mv mangc longx mbuo nyei hmuangv doic nqa'haav hingv daaih hnangv naaiv nor, hnangv Aa^hapc nor. Aa^hapc naaiv haih benx mbuo nyei fu'jueiv nyei. Aa^hapc haih benx mbuo nyei fun nyei, haih benx mbuo nyei cien-ceqv wuov ndaangc wuov douc nyei oc. Za'gengh gamh nziex nyei oc. Nor se laengz zingh fin-saeng dongh yiemc Ging-Sou daaih lorqc fin-saeng. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng oc, Janx fin-saeng, Yiem Fuqv fin-saeng, Ga'lienh fin-saeng, Gauh Kaeqv caux jienv oc. Yie yaac laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yietc zungv bieqc daaih duqv juangc jienv buangh doic, juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv zimh dienx taaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Laengz zingh, laengz zingh oc, dauh dauh dongh fiev nzaangc daaih ziangh hoc jiex lauh mv duqv doqc mbuo dauh dauh nyei nzaangc, mv baac laengz zingh oc, laengz zingh mbuo doqc, zuqc doqc deix dauh baav mv bei, weic zuqc dauh baav naaiv se camv dauh jienv oc. Laengz zingh yietc zungv fiev daaih camv nyei laah. Nduqc naaiv mbuo zuqc maaih dauh mbuo tov mbuo tengx daux gaux, naaiv mbuo zuqc tengx daux gaux daaih. Se laengz zingh oc. Za'gengh yie bungx cuotv dauh baav lorqc, zuqc bungx cuotv dauh baav, mbuo zuqc mbuo gorngv mbuo aengx caux dauh oc, Jiem Li, Jiem Fin Gorx, yiem YouTube bung mangc se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh ndau wuov Ziouc ga'naaiv, Yauh Ziou, Yauh Ziou, aengx caux dauh Dorh Yienh oc, Dorh Yienh aac, ndau wuov meih fiev daaih, Yienh Henrik oc, fiev daaih camv nyei. Aengx caux dauh Jiem Fin Li oc, ninh za'gengh yietc dauh hnamv dienx taaih yaac fiev daaih dienx taaih, yie mbuo doqc nzengc aqv oc. Za'gengh mv doqc cuotv naaiv dienx taaih, duqv doqc nzengc aqv. Aengx caux dauh Gauv oc, Gauv oc, Saeqv Sin oc, ninh daaih fiev daaih se laengz zingh oc. Aengx caux dauh ndau wuov Jiem Ziou oc, Jiem Ziou, Jiem Zou fin-saeng oc. Jiem Zou fin-saeng, aengx caux dauh mbuo duqv heuc hnyouv bei heuc Huangx Ni bei oc, Huangx Nyic, Huangx Nyic eix leiz se Mbiangh Nyeic hnangv lorqc. Ok, se laengz zingh. Aengx caux dauh ndau wuov Waanc Dinh oc, Waanc Dinh fai Waanc Dinh fai Wuonh Dingc, Wuonh Dingc, Wuonh Dingc, Wuonh Dingc oc, se laengz zingh oc. Caux dauh Dangc Baauv oc, Dangc Baauv, caux dauh Dangc Baauv. Aengx caux dauh oc, caux dauh ndau wuov Dangc, laah, haaix doqc loh, Dangc naaiv bei Dangc Zaux, Dangc Gau, Dangc Gau oc, Dangc Gau, laengz zingh. Caux ndau Dauh Liuz Lakv oc, Dauh Liuz Lakv za'gengh laengz zingh Dauh Liuz Lakv haih fiev ndau wuov siang-nzaangc oc, za'gengh buatc dorc za'gengh fiev siang-nzaangc longx haic, laengz zingh camv lorqc. Caux dauh oc, caux dauh ndau wuov Zanh Muic Gen oc, San Muic Gen, San Muic Gen, Nqen, San Muic Nqen. Caux dauh Wuonh Fouv, Wuonh Fouv Sai Paanh oc, se laengz zingh oc. Laah dongh dauh naaiv, ndau wuov laah naaiv ninh heuc mbuo deix daux gaux weic cuotv laah dengx doqc gaax, ninh heuc mbuo daux gaux weic hnyouv nor, dauh Tim Sanx bei. Ninh gorngv, yie Zeux Saeng Tim oc, tov fin-saeng mbuo daux gaux, yie mbuo pin duqv jiu-baang nor nyei mienh muoz oc. Pin nduqc, pin nduqc jiu-baang nor. Liuz, tov daux gaux weic zuqc haiz gorngv ninh mbuo nyei naaiv deix camv oc, maaih fu'jueiv butv baengc camv nyei, sin jorm oc, sin sietv nor, caux aengx maaih dauh saeng-gau nor, ninh maiv daaih ninh nyei nziaamv naaiv fiev daaih maiv nangc mengh liuz, ninh gorngv daaih ninh nyei nziaamv maaih deix hnyouv la'nyauv nyei jauv mv bei oc, hnangv naaiv nor. Tov daux gaux weic nziaamv maiv gaux yungz ninh nyei sin oc, hnangv naaiv nor. Tov daux gaux weic nor oc, ih zanc ninh bueix jienv ndie-sai biauv nyei nor oc, hnangv naaiv nor. Tov daux gaux weic naaiv dauh oc, pin duqv jiu-baang oc, hnangv naaiv nor. Dauh saeng-gau oc, saeng-gau mv nangc longx hnangv nor. Dangh nqa'haav laai tov yaac fuqv fin-saeng daux gaux oc, yaac fuqv fin-saeng daux gaux weic naaiv dauh saeng-gau, ninh nyei nziaamv maiv gaux yungz sin, aengx caux jienv fu'jueiv camv nyei oc, butv baengc sin jorm oc, sin sietv. Hnamv daaih naaiv deix camv oc wuov, lungh jorm namx oc, juangv nyei jauv zoux bun caux jiex ziex dauh oc, mv longx hnangv nor. Tov daux gaux weic. Hnamv daaih maaih deix dongh ninh mbuo mv duqv fiev daaih oc, yiem naaiv yaac daux gaux weic ninh mbuo oc. Yaac fih hnangv nyei mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv mbuo yiem naaiv Taiv deic fai yiem Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai oc, fai mbuo yiem ga'norm guoqv, dongh America fai mbuo yiem ga'norm guoqv cuotv mingh zoux gong, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv mangc dienx taaih, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, dongh mbuo ih muonz fai ih ndorm duqv bieqc daaih fai nqa'haav aengx bieqc daaih, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv liuz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Yiem dimh muonz oc, leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou zueih yietv zueih nyeic nyei oc. Lengc jeiv ih muonz mbuo mangc taux Aa^hapc nyei maengc caux lungh haaix nyei jauv, dongh ninh zoux waaic nyei jauv liuz, Tin-Hungh dingc zuiz bun naaiv baamh gen oc, lungh haanz maiv duih mbiungc. Hnangv nor mbuo aengx mangc, borqv jienv mangc gaax oc, dinh norm leiz-baaix aengx maaih deix hnyouv njaaux taux mbuo. Dinh norm leiz-baaix se Guei Liemh fin-saeng oc, aengx borqv jienv njaaux mingh oc. Hnangv naaiv nor mbuo se ih muonz hnoi setv mueiz juix norm ziangh hoc bun yietc fuqv fin-saeng oc daux gaux weic jangx deix oc, dongh qiemx zuqc daux gaux weic nyei, aengx caux jienv daux gaux weic mbuo dauh dauh mienh muoz gu'nyuoz dongh muoz oc. Mbuo daux gaux oc. Aa Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv doqc Ging-Sou waac ih ndorm juangc jienv hoqc. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv nyei bou duqv donv yie mbuo taux ndau wuov I^saa^laa^en Mienh, laengz jiex nyei naaiv dauh Aa^hapc hungh diex dongh cuoqv Tin-Hungh liuz aeqv, setv mueiz Tin-Hungh njaaux ninh mbuo bun deic-bung haanz weic dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih aengx haih mbuoqc Tin-Hungh, weic bun ninh mbuo haih duqv buatc taux Ziouv ziangh jienv nyei. Liuz aeqv, mv gunv zoux la'hlopv nyei jauv ki Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo, haih bun mbuo yaac haih hiuv duqv gamh nziex Ziouv hnoi-hnoi, haih hiuv duqv taaih Ziouv Tin-Hungh, mv dungx gan baamh gen, dungx baamh zuotc ndau wuov mv benx nyei nyungc zeiv, mv dorh ndau wuov ga'nyiec baamh gen nyei doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv bieqc taux yie mbuo nyei biauv zong hmuangv doic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc Ziouv ginv yie mbuo daaih nzaaux yie mbuo cing-nzengc benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, cing-nzengc baeqc fingx. Ziouv oix bun yie mbuo ziangh cing-nzengc puix Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih hiuv duqv hnamv cing-nzengc nyei jauv, hnamv ndau wuov baengh fim nyei jauv, yaac hnamv ndau wuov longx nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, zuangv meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov Tin-Hungh tengx oc. Ziouv aac, yie mbuo ndau wuov daux gaux weic ndau wuov mienh muoz dongh maaih ndau baengc nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov bien nduqc jiu-baang, Ziouv hiuv duqv nyei, Ziouv nyei naamh nyouz yiem haaix, dongh buangh nyei jauv-louc hnangv haaix nor, Ziouv zungv hiuv nzengc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov juix norm jiu-baang mienh muoz bun Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv daaih korv-lienh ninh mbuo, zorc ninh mbuo nyei fu'jueiv nyei baengc tongx la'haaix. Zaangc Diex Ziouv aac, ninh mbuo maaih ziex dauh buov haa sin jorm, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv ndau wuov Ziouv yaac duqv Tin-Hungh zorc ninh mbuo fu'jueiv longx nzengc oc, maiv nyungc daaih hoic ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov dauh saeng-gau, dongh ninh nyei nziaamv gaux yiem jienv ndie-sai biauv zuqc nziaamv. Tov Tin-Hungh yaac orn ninh hnyouv bun ninh ndau wuov jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, hnoi jiex hnoi bun ninh maaih noic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov Tin-Hungh bun ninh ndau wuov buatc Tin-Hungh dauh ninh nyei daux gaux waac dongh ninh qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv ninh, bun ninh ndau wuov haih jiex duqv mingh yiem naaiv norm qangx. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh duqv aengx duqv longx henv daaih, maaih qaqv daaih. Yie mbuo dorh ziex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo oix tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi donv jienv mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv nyei dorh yie mbuo fu'jueiv, waac bun hmuangv doic la'haaix nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, ndau wuov mv zuotc naaiv baamh gen nyei njang-laangc nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, maiv zipv naaiv ih jaax hnoi baamh gen douc cuotv nyei waaic sic nyei nyungc zeiv. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo mangc jienv, ndau wuov yangh gan Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz, bun yie mbuo haih duqv mv mauv zinh nyaanh jiex ndaangc ziangx ndau wuov la'kuqv mv liuc leiz fu'jueiv la'haaix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh bun yie mbuo mangc jienv ndau wuov ziux goux jaaix jiex se yie mbuo nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo hnamv Tin-Hungh mv la'kuqv mv leih go. Zaangc Diex Ziouv aac, liuz bun yie mbuo yietc doic jiex doic nyei ndau wuov duqv buatc Tin-Hungh nyei en, ceix fuqv nqa'haav hingv. Dorh ziex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv daux gaux taux Ziouv lengc jeiv nyei, nqa'haav laai nyei setv mueiz hnoi nyieqc, yie mbuo gengh oix zuqc faix fim. Zaangc Diex Ziouv, jienv daux gaux, tov Tin-Hungh dorh yie mbuo, yienx yie mbuo oc. Hnoi jiex hnoi yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Wuov diex nor leiz-baaix mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Mv dungx la'kuqv laanh daux gaux weic laanh. Hnangv nor se, saeng aac, mbuo bye bye mienh muoz oc. Hnangv nor. Bye bye oc, baengh orn nyei oc.